Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase rubber bagan. 5 bighas ase de rubber bagan. To etu Phohoto village te ase, under Niuland district, Khaopoto area aru Khupoto block te. To etu 5 bighas of land ase de, rubber bagan. To direct road touch, direct road touch ase, village approach road touch na. To 5 bighas, 5 bigha rubber bagan ase. To etu around 400 nishina rubber ghas to ase etu. Moi pura na dekhai le bi apni khan ke koi dibo. Rasta tu direct touch ase, aru tu auto aha ja kuri ase, etu highway ase. Niuland jala highway na. Etu Rengma pani jala direct highway ase. Plaster rasta ase. Moi na dekhai le bi hoi jabo. Dekhai le to aro video lamba chora hoi jabo na. Etu ase de. 5 bighas of land. To rubber bagan ase. Etu lump sum para de, lump sum para 16 lakhs rupees para dibo. To apni khan interested thakile to Naga Business and Solution te contact koribi. Aru kunba rubber khan to one up, two up bi ase na. Aru bishi bhag to one up khan he ase. Aru etu a few months last year to nokori kena thaki hoile bi ajikali to rubber to ola ase. To mia khan ke di kena etu ola bole di ase na. Etu ase. To ek saal te 400 ghas tu kam se kam apni khan bhal para enjoy para marise koile tu 2 lakhs tak bi olai jabo. Etu ase. Ekdom shanti jaga ase, plain, ekdom bhal jaga ase. 5 bigha ase mati na. To ek pura aro 1 bigha ase. To etu lump sum para 16 lakhs rupees pa dibo de. 16 lakhs rupees. To apni khan kini kena tate phale bi apni khan ghor banai kena aram pa buhibole paribo. Aro etu rubber ghas khan to nakatibi. Aro murgi, gahori, sagoli, guru sob palibole paribo na. Aro etiya hawa ajikali tu iman bird khan amar falcon bi ahibo nishina ase rubber bagan te tu. Aro etu front side te tu apni khan dukan kuri dibi. Ephale labour khan bishi thaki ase na. Neighboring area te tu dukan khan bi bishi ase. To dukan khuli dile tu galamal grocery khan bi khuli dibole paribo. Road touch ase to. To road touch tu direct 200, 150, 200 nishina hobo feet na. Oh, 200 bi punchi jabo. Road touching tu, direct road touching tu 200 bi punchi jabo. Aro tate back side te bi aro approach road ase de. Duita approach road ase na. To etu to kinya manu la labh hobo. Back to back, east west te approach road ase. To video lamba hoi jabo, tate na jao jabo moi na. To etu ase. To apni khan interested thakile to Naga Business and Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aro etu Kushabil four lane para ete punchibole around 20 minutes nishina lage na. Ajikali rasta bi plaster banabole soiling tu mara ase. To Sosku, Zikhe etu khan phale tu plaster maribole ase. To soiling mari kena ase, plaster bi ahi jabo aste aste. To very soon, few months piche tu plaster ahi jabo. Etu aro plaster ahi jabole tu aro mati la value khan tu etu area tu uthi jabo. Etu tu ase guarantee. To etu ase de. 400 plus ghas ase de, matured ghas. Kunba khan ghas khan tu, etu ghas khan tu around 10, 15 years la ghas khan ase sob na. To etu matured ghas ase. Etu rubber tu already harvest shuru hoi jaise few years back. Last year harvest kura nai, pending rakhi dise, this year tu aro harvest shuru hoise. To apni khan kini kena apni khan nijor bi harvest kuribole paribo. To etu ase de, Phohoto village te. To 5 bigha ase, 16 lakhs rupees lump sum para di ase, apni khan khushi pabo etu. To apni khan interested thakile to ami khan Naga Business and Solution te contact koribi. Etu nishina alag alag budget sabo koile ami khan la YouTube channel te jabi. Aro like bi kori dibi, subscribe bi kori dibi, share bi kori dibi na. Aro etu nishina alag alag budget bi sabo koile ami khan la YouTube channel te jai kena saise koile tu tate alag alag video khan lagai kena thakibo. Mati bishi ase, apni khan saile tu apni khan time napabo pare na. Kunba khan tu busy thake to, 100 plus video ase. Te available thaka khan tu sob rakhi na ase, available nathaka khan tu delete kuri dise na, bikai dia khan tu. To apni khan etu hisab te interested thakile to ami khan ke contact koribi. Tate phale bi ase de, etu rubber bagan etu khan. To rasta etha bi approach road ekta ase, etu ami nahibo koise koile bi ahi jabo na. Approach road duita ase. To duita bi highway connect kore. Etu ase. 5 bigha mati ase de. Etu approach road ahi jaise etu bi. Etu phale to olop sapha nai. Manu tu iman aha ja nokore na. To East te bi approach road, west te bi approach road. Duita side te bi connect. To duita side te bi 200 plus to ase. 200 plus to ase feet na. To apni khan interested thakile to apni khan Naga Business and Solution te contact koribi. Aro etu nishina alag alag baje sabo karne ami khan la YouTube channel jabi. Bisar bole napare koile to ami khan ke kobi na. To east west te bi ekta side te to 300 plus ase, ekta side te to 250 nishina ase. East west te na. To apni khan etu satisfy hobo. Etu ami boya side te to etu to west koi, 240, 250 nishina ase na feet. Aro ami boya side te to east koi 321 nishina ase, aro phale to 250 nishina ase. To etu to kafi ase, east west te to na. 5 bigha mati ase na. Etu moi highway, national highway te loi kena jabo de. Assam aro Nagaland national highway na. To etu ete para direct Assam bi jabole pare, Niuland bi jabole pare. Aro etu to ekdam mati bhal, fertile land, plaster rasta ase de. Etu 5 bigha mati, 16 lakhs rupees. Slightly negotiable. To etu apni khan YouTube jai kena bisaribole napare koile ami khan ke phone kuri kena apni khan la budget hisab te ami khan ke koise koile to ami khan la hat te ki video thakibo, ki details thakibo, etu khan sob apni khan ke patabo. Ini poson koribi nokoribi na, apni khan sabole mon ase koile to ini ami khan ke advance pa kobi, apni khan ke loi jai kena mati khan dekhai dibo. Aro dekhai kena nohoi kena poson hoi kena loise koile to kagos khan, paper works khan, ki kuribo lage, thik thak kuri kena apni khan ke dibo. Future te bi problem nohobo karne. To koto koto loile bi mati khan loa time te apni khan kagos thik thak kuri kena lobi. Ajikali mati khan bi fraud khan, cases khan bi bishi ola ase. To huni ase, dikhi ase, etu khan to encourage nokoribo na. To etu ase de. Aru etu highway punchi ase de. Kali porsu etu four lane bi ahibole chance ase. Ketaman etu rasta para Assam bi jabole pare. Etu rasta para, etu tu Niuland district he ase na. To etu rasta para Assam bi jabole pare na. To etu national highway ahibole chance ase. Foothill tu etu foothill kobo. Etu national highway ahi jabo kali porsu. Four lane ahibole chance na ase. Already national highway kobo etu tu. Assam aru Nagaland etia direct connect kore na. Aru repairing khan ki kore ase. Duita ase. Duita side te road ase de. Etia side te bi gusibole pare. Video olop lamba hoise koile bi sai dibi na. Pohoto village. Aro moi dekhai dibo. Etu Kawaboto area te koi etu Sema khan na, Kawaboto area. Aro hoile bi block tu Kuboto block cholai. Etu Niuland district. Gari khan bishi aha ja kuri ase sabi. Tu business karne aro rent khan banabole bishi bhal hobo. Aro etu ekla nohoi kena residence na, residence plus business model para boibi, aro shanti para boibi, kun bi kun ke disturb nai. Etu rasta ase. Ami khan gari rakha jaga tak ase. To mati tu lamba ase. Ekta side te 330 nishina ase, ekta side te road touching kura ase de, ekta side te, etu side te tu west koi na. Ekta side te tu 300 nishina ase, ekta side te tu 250 nishina ase. To apni khan kina manu la labh hobo etu tu. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Etu enough ase, etu ghor banabole na. Aro business kura bole bi bhal. Etu ekla nohoi kena apni khan etu dukan kuri kena apni khan dukan bi kuribole paribo. Rubber la bi etu harvest etu cholabole paribo de. To aro ekbar dal di ase. Thank you.